Bâgiyâna sapa ngèmè satèya? Bâgiyâna Tan Madkur, Dul. Puh, Tan Madkur santa' bâk 4G palang dia. Itu la kadâ', oke nyepper sirut gitu. Itu, itu. Iya. Duh, endâ' co-koco Dulmawi. Arowa kèng la nyarè pangètèghân bân sirut sè terro ta' terro, ya. Rut. Sirut. Rut. Dimma sirut, roha? Anèng la bângal bukka'. Rut. Oh, har. Kakè, Dul. Iyâ. Dâri dimma, Bang? Yâ, nyarè buka dâri luar, Dul. Satèya la ta' osom nyarè malem, Dul. Sè osom nyarè buka. Bân polè sirut mon abuka ro' morlèkè, ta' cocok. Kapan parè aèng morlèkè, ghâghâl kabbhi kolè. Duh, jhâ' mongkak, Rut, la karè cè' sembung ongghu, Rut. Bâdâ apa, Dul? Bâdâ rembhâghân ta' terro, yâ? Abâ' engko' dânna' ènggi ngajhâk terro ka kakè. Oh, iyâ, mayu, ayo. Engko' mon bâdâ bhâreng ta' sengka, Dul. Yo. الصلاة سنة من التراويح ركعتين جافية رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Tut, Tut. Sonnat sambi, yâ? Abâ' ma' ghi' kèbâ'â, Dul. Jhâ' satèya sètan karangkèng kabbhi, Dul. Iyâ, mon sètan, mon malèng. Jhâ' rèng malèng bânnè sètan. Iyâ, bhender, malèng jhâ' manossa. Coma sè nyothok manossa dhâddhi malèng jhâ' kan sètan, Dul. Iyâ, la, panjang kakè la, kakè mennang. Ayo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salatu sunnat tarawih rak'ataini jami'atan rahimakumullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mat, sabilân sirut konè jhâ' bân kontakka. Orèngnga bi' ko' sè bidrowi. Enḍâ' iyâ. Duh, apa Dulmawi rè? Palèng kèng ngajhâk ta' tarowi rè. Duh. Mat, sabilân sirut konè jhâ' bân kontakka. Orèngnga bi' ko' sè bidrowi. Sing ghenna ropo, Dul? Sing ghenna ropo, Dul? Sing ghenna ropo ghi' ghânjiyâ, Mat. Maca ghi' adrama, Mat. Terro biyân para' marè arè. Dina ko' ngala' 30% bhâi. Buh, li' ghârâbhân anyar mon satèya. Buh, yâ dhuli bâles Dulmawi. Sing ghenna ropo ghi' ghânjiyâ, Mat. Maca ghi' adrama, Mat. Terro biyân para' marè arè. Dina ko' ngala' 30% bhâi. Oke, oke, Dul. OTW. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna bil alamin. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salatu sunnatan rakaatal witri jami'atan rahimakumullah. Lora. Ghu ta' kèng la marè bhâjâng tarawih bân bhâjâng witir, mè' pas kèng anèndhâ' malolo, Ka'. Pola kèng abhâjâng 27 kalè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhâ' ka tan-tarètan ra'yat Morlèkè. Èbâsa-bâsaghi tarawiyân sajân ngabudhi mè' pas sajân rang-rang ta' la-ngala ghighina rèng la towa. Pas koro kèng rammè dhâ'-ngadhâ'en tarawiyân è Morlèkè. Bâdâ Maaf. Jhâ' manabi sholat tarawih nèka ta' osa paksa, Tad. Lakum dinukum waliyadin. Kakè aghâma napa? Islam, Tad. Sè ta' tarawih rowa? Padâ Islamma, Tad. Iyâ la, kor la padâ Islamma. Lakum dinukum waliyadin dalam konteks ini ta' berlaku, Rut. Sè berlaku rowa lakum dinukum waliyadin mon beda agama. Paham kakè? Pola rèng-orèng nyarè sè bâdâ HR-na, Tad. Astagfirullahaladzim. Dhâddhi ghânjhârânna tarawih karo kèngèng poro HR-an. Engko' heran ka rèng-orèng rè, kapan la pasa'an dinga budi sè èsarè HR-an. Dhâggi' lè-ollèn karo kèng sarong jata. Sè kapan èkombâ sakalèyan pas kèngker-palèkker. Manabi la mèrè, Tad? Makè la mèrè engko' ta' kèra morop, Rut. Ghi' kèr-pèkkèr bi' engko' ghi. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij alal muslimin. Darusan ghâllu, darusan langghâr lao' kana'. Iyâ, Na', kadâ', Na'. Iyâ. Oke. Iyâ. Dul, ma' cè' kaburun, Dul. Ambu ka roma lu, mayu. Dinna, Rut, ko' parlo, Rut. Kaburu, Rut. Dinna ko' padâ ta' ambu, yâ. Ngakan ko', Rut. Iyâ, sih. Mayu, Din, ambu, Din, ka roma, Din, mayu. Bâdâ kopi nè, Rut. Mon karo kopi ghâbâyyaghi, Na. Oh, iyâ, mayu, Rut. Ayo. Din, tang sepeda, Din. Arapa, Rut? Tadâ', Din. Ijâ' kèng lakar la tadâ' sepedana, Rut. Maksodda tang sepeda èlang. Èsabâ' dimma bi' kakè? Èsabâ' dinna' bi' engko' cèka' bân kontagghâ. Iyâ, kèng padâna bân sè èkarebbhâ mon èsabâ' dinna' sepedana kakè, Rut. Terros padâ remma rèya, Din? Iyâ, nampa kabâlâ ka kalèbunna rèya, Rut. Masalana film satèya rè kalèbunna teppa' dhâddhi ustad, ta' dhâddhi kalèbun, Din. Dhu, mayu coba minta tolong ka Dulmawi bhâi, Na. Mayu, Din. Dul, Dulmawi. Mala tèdung bâjâriyâ, Din, jâ' ghi' kol 9 rèya. Ta' iyâ, Rut, jâ' ghi' kol 9 la tèdung. Kama tinggal, mayu. Mayu, Rut, mayu, Rut. Mat, Mat tinggal. Padâ tadâ', Din. Engko' curiga mon sè kaduwâ rè la padâ tadâ'. Bisa jadi sè ngala' tang sapèda rèya Mat tinggal bân Dulmawi. Jâ' ghi' buru Dulmawi bâdâ atorowi rèya, Rut. Masalana ghi' urus rong karo tang sapèda, cèka' bân kontak jâ Dulmawi, Din. Bân polè ghellâ' è bâkto tarawih Dulmawi. Mat, sapèdana sè rokona cèka' bân kontakka. Orèngnga bi' engko' sè tarawih. Ah, la, jâ. Pastè sè kaduwâ jârèya sè ngala', Din. Ta' lopot polè. Mayu ko' tao ka neng-enneng, mayu. Dul, Dul, arè lè-kolè ongghu, Dul. Ya iyâ, Mat. Dhâggi' pella dhâri buwâng, Dul. Sè pamaso'a Ka' Mansur rowa, malè ta' ètemmo bi' orèng adâ'. Iyâ, nyaman jârèya. Eh, ma' bâdâ tang sapèda rèya? Enjâ', Rut. Kan nyèlapaghi bi' engko', Rut. Bânnè kèng kala' bi' kakè. Bâh, jâ' kor narka tarètan mon tadâ' buktèna. Abâ' rèya buktèna. Dul. Abâ' ko' ta' tao jârèya, Mat. Ko' ta' noro' perbâghân jârèya. Ajiyâ, dâ' rolen kakè kabbhi, Dul. Kapan satèya kakè mè' pas ta' ngako? Oi, bunda, iyâ, Din, mayu, Din, polisiyaghi, Din. Iyâ.